Estamos hablando Letzte Woche haben wir darüber geredet, sobre cómo es la iglesia que Dios quiere. über wie die Gemeinde ist, die der Herr will. Porque la iglesia no debe ser como nosotros queremos, Weil die Gemeinde soll nicht sein, wie wir es wollen, sino como Dios quiere y nos dice en su palabra. sondern wie Gottes Willen, der es in seinem Wort sagt. Los que estuvieron la semana pasada se recuerdan Und die letzte Woche hier waren, erinnert ihr euch? cómo tenía que ser la iglesia. Wie musste die Gemeinde sein? Tenía que ser llena Die musste voll sein, del Espíritu Santo y vom ¿qué Heiligen más? Geist. Und was noch? Y tenía que cumplir Sie musste la gran comisión. die große Mission erfüllen. Y eso lo estamos estudiando un poco en el libro de los Hechos. Und das studieren wir in der Apostelgeschichte. Y vamos a seguir en este tiempo hablando sobre este tema tan importante. Wir werden in dieser Zeit weitermachen, indem wir das weiter anschauen. Y el tema que tenemos hoy es Und das Thema, was wir heute haben, ist los primeros cristianos. die ersten Christen. O sea, ¿cómo eran los primeros cristianos? Also, wie waren die ersten Christen? ¿Qué características tenían? Was hatten sie? Y lo primero que nosotros vemos en la palabra de Dios Das erste, was wir in Gottes Wort sehen, es ahí en Hechos capítulo 2, versículos 1 al 4. ist da in der Apostelgeschichte, Kapitel 2, Vers 1 bis 4. Vamos a ver cómo es que eran los primeros cristianos. Wir werden sehen, wie die ersten Christen waren. Porque una cosa es que es como Dios quiere que sea su iglesia, Weil etwas ist, wie der Herr will, dass seine Gemeinde ist. y otra cosa es cómo son realmente los cristianos. Und etwas anderes ist, wie die Christen eigentlich sind. Entonces, vamos a ver los primeros cristianos cómo eran. Also werden wir anschauen, wie die ersten Christen waren. Y en lo que está aquí en el libro de Hechos, capítulo 2, Und was hier ist, in der ersten Apostelgeschichte, Kapitel 2, dice el versículo 1, cuando llegó el día de Pentecostés, estaban todos unánimes juntos. also sagt er im ersten Vers, zum Beginn des jüdischen Pfingstfestes waren alle, die zu Jesus gehörten, wieder beieinander. Y de repente vino del cielo un estruendo como un viento recio que soplaba, el cual llenó toda la casa donde estaban sentados. Plötzlich kam vom Himmel herein Brausen wie von einem gewaltigen Sturm und erfüllte das ganze Haus, in dem sie sich versammelt hatten. Y se les aparecieron lenguas repartidas como de fuego, asentándose sobre cada uno de ellos. Zugleich sahen sie etwas wie zingelndes Feuer, das sich auf jedem einzelnen von ihnen niederließ. Y fueron todos llenos del Espíritu Santo y comenzaron a hablar en otras lenguas según el Espíritu les daba que hablasen. So wurden sie alle mit dem Heiligen Geist erfüllt und fingen an, in Fremdsprachen zu reden, jeder so, wie der Geist es ihm gab. Entonces miramos primero aquí cómo eran los primeros cristianos. Also sehen wir hier zuerst, wie die ersten Christen waren. Lo que Jesús quería es que ellos sean llenos del Espíritu Santo. Was Jesus wollte, war, dass sie voll vom Heiligen Geist sind. Por eso vimos la semana pasada que Jesús les dice, no se vayan de Jerusalén, Darum sagen wir in der letzten Woche, dass Jesus ihnen sagte, geht nicht weg von Jerusalem. quédense hasta que sean llenos del Espíritu Santo. Bleibt, bis ihr voll seid vom Heiligen Geist. Eso es lo que Jesús les dice. Das ist, was Jesus ihnen sagt. Ahora la pregunta es, ¿qué es lo que ellos hicieron? Also jetzt ist die Frage, was haben sie gemacht? Es como el mandato que Dios nos da, Es ist wie der Befehl, der Gott uns gibt. y cada uno es libre de decidir si lo cumple o no. Und jeder ist frei zu entscheiden, ob es erfüllt oder nicht. Entonces cuando miramos a los primeros cristianos, Also wenn wir die ersten Christen anschauen, ellos obedecieron al mandato de Jesús. haben sie Gottes Befehl gefolgt. Se quedaron ahí 10 días orando y buscando de la presencia de Dios. Sie sind 10 Tage dort geblieben, am Beten und Gottes Wort am Suchen. Hasta que llegó el momento Bis der Moment gekommen ist,
mientras estaban todos ahí sentados buscando de Dios, Alle da am Sitzen waren und Gottes Wort suchen waren, de pronto vino un viento muy fuerte y llenó toda la sala donde estaban reunidos. dann kam plötzlich ein großer Wind und hat jeden Raum erfüllt, der dort war. Y dice que todos, Es steht, dass alle, que dice todos, alle, no dice algunos, es steht nicht einige, no dice los apóstoles, es steht nicht die Apostel, no dice los líderes principales, es steht nicht die Anführer, sino los 120 que estaban ahí reunidos, sondern die 120, die dort vereint waren, todos, alle. todos fueron llenos del Espíritu Santo. Alle waren voll im Heiligen Geist. Así eran los primeros cristianos, So waren die ersten Christen. todos Alle llenos del Espíritu Santo. erfüllt vom Heiligen Geist. No eran de los cristianos que estaban esperando que venga alguien lleno del Espíritu Santo. Sie waren nicht von diesen Christen, die warteten, bis jemand kommt, der voll vom Heiligen Geist war. O aquellos cristianos que dicen, bueno, ellos tienen que ser llenos del Espíritu Santo. Oder solche Christen, die sagten, sie sollen erfüllt vom Heiligen Geist sein. O de aquellos cristianos que dicen, bueno, que otros sí tienen que ser llenos del Espíritu Santo. Oder solche Christen, die sagen, andere müssen erfüllt vom Heiligen Geist sein. Sino que cada uno de ellos Sondern dass jeder einzelne von ihnen, fueron obedientes al Señor sie waren alle gehorsam zum Herrn. y buscaron de Dios en oración Und sie haben von Gott im Gebet gesucht, hasta que todos fueron llenos del Espíritu Santo. alle voll waren vom Heiligen Geist. Gloria a Dios. Yo creo que eso es lo que nosotros debemos aprender. Ich glaube, das ist es, was wir lernen sollten. No tenemos que esperar que venga alguien y nos ponga la mano y nos diga, sé lleno del Espíritu Santo. Wir müssen nicht warten, bis jemand kommt und uns sagt, du sollst voll sein vom Heiligen Geist. Sino que nosotros busquemos y le digamos, Señor, yo quiero ser lleno del Espíritu Santo. Sondern dass Amen. wir es suchen und am Herrn sagen, Herr, ich will voll vom Heiligen Geist sein. Porque esa es responsabilidad de cada uno. Weil das ist die Verantwortung von jedem Einzelnen. Yo no soy responsable de que otra persona sea llena del Espíritu Santo. Ich bin nicht verantwortlich, dass jemand anderes vom Heiligen Geist ist. Yo puedo orar para que Dios lo ayude y lo bendiga y lo fortalezca. Ich kann beten, damit der Herr ihm hilft, ihn stärker macht. Y puedo orar para que el Espíritu de Dios lo toque y lo haga reaccionar para que busque de Dios. Ich kann beten, dass der Herr ihn berührt und ihn voll macht vom Heiligen Geist. Pero el buscar la llenura del Espíritu Santo Aber das Suchen von der Erfüllung des Heiligen Geistes es responsabilidad de cada uno. ist die Verantwortung für jeden Einzelnen. Los otros no tienen la responsabilidad de que nosotros seamos llenos del Espíritu Santo. Ja, die anderen haben keine Verantwortung, dass wir voll sind vom Heiligen Geist. ¿Ustedes creen que debemos seguir el ejemplo de los primeros cristianos? Glauben Sie, dass wir das Beispiel von den anderen Christen folgen sollen? La iglesia tiene que volver a ese tiempo. Die Gemeinde muss zurück zu dieser Zeit gehen. Esa es la iglesia que Dios quiere. Das ist die Gemeinde, die der Herr will. Eso eran los primeros cristianos. Das waren die ersten Christen. Eran llenos del Espíritu Santo. Sie waren voll vom Heiligen Geist. Y cuando somos llenos del Espíritu Santo, Und wenn wir voll sind vom Heiligen Geist, podemos cada uno predicar en el poder del Espíritu Santo. können wir Amén. alle Gloria a Dios. in der Macht vom Heiligen Geist predigen. Porque el predicar en el poder del Espíritu Santo Das Predigen in der Macht vom Heiligen Geist no es solamente para algunos, ist nicht für jeden. no es solo para algunos, Es ist nicht nur für einige, sino que es para todos. sondern es ist für alle. No es solamente cuando se predica de aquí adelante, Es ist nicht nur für die hier vorne predigen, sino cuando nos toca hablarles a alguien de Jesús. sondern wenn wir zu einem reden müssen über Gott. Cuando hablamos a algún conocido, algún familiar, Wenn wir zu jemandem über Gott reden, einem Bekannten, einem von der Familie, ya sea cuando estamos en la calle o cuando estamos en el medio de transporte, auch wenn wir auch einfach auf der Straße sind oder im Transport.
Tenemos que ser llenos del Espíritu Santo Wir müssen erfüllt sein vom Heiligen Geist. para poder predicar en el poder del Espíritu Santo. Um in der Macht des Heiligen Geistes predigen zu können. Por eso es que dice ahí en Hechos capítulo 2, versículos 36 y 37, Darum steht in der Apostelgeschichte Kapitel 2, Vers 36 und 37. aquí está el apóstol Pedro predicando. Hier predigt der Apostel Petrus. Dice así: sepa pues ciertísimamente toda la casa de Israel, que a este Jesús, a quien vosotros crucificasteis, Dios le ha hecho Señor y Cristo. Es besteht also kein Zweifel daran und ganz Israel soll wissen, Gott hat diesen Jesus, den ihr gekreuzigt habt, zum Herrn und Retter gemacht. Al oír esto, se compungieron de corazón y dijeron a Pedro y a los otros apóstoles: varones hermanos, ¿qué haremos? Als die Leute das hörten, waren sie von dieser Botschaft tief betroffen. Sie fragten Petrus und die anderen Apostel: Brüder, was sollen wir tun? Aquí el apóstol Pedro, después de ser lleno del Espíritu Santo, Hier der Apostel Petrus, nachdem voll vom Heiligen Geist war, predica la palabra de Dios. predigt Gottes Wort. Y cuando alguien es lleno del Espíritu Santo, Und wenn jemand erfüllt ist vom Heiligen Geist, no tiene miedo ni vergüenza de decir lo que la palabra de Dios dice. hat nie Angst oder Scham zu sagen, was in Gottes Wort steht. Cuando alguien no es lleno del Espíritu Santo, Wenn jemand nicht erfüllt ist vom Heiligen Geist, va a comenzar a hablar de otras cosas, pero no va a ir directo a la palabra de Dios. wird anfangen von anderen Sachen zu reden, aber nicht über Gottes Wort. Va a querer usar la palabra de Dios para decir lo que quiere. Wird anfangen, Gottes Wort zu benutzen, zu sagen, was will. Pero cuando alguien está lleno del Espíritu de Dios, Und wenn jemand voll ist von Gottes Geist, saben que esta es la fuente. wisst ihr, dass das die Quelle ist. Esta es la fuente. Das ist die Quelle. Amén. Y cuando se predica la palabra de Dios, Wenn Gottes Wort gepredigt wird, siempre va a haber un impacto en el corazón de las personas. wird es immer etwas Starkes geben im Herz der Leute. Es por eso que después que el apóstol Pedro predica, Es ist darum, dass nachdem der Apostel Petrus predigt, la gente que está ahí dice: hermanos, entonces, ¿ahora qué hacemos? sagen die Leute, Geschwister, also was machen wir jetzt? Porque se dieron cuenta que habían pecado y habían hecho mal. Weil sie bemerkt haben, dass sie gesündigt haben und Schlechtes getan haben. Se habían dado cuenta que estaban yendo por el camino incorrecto. Sie haben bemerkt, dass sie durch den falschen Weg gingen. Es por eso que también después el apóstol Pedro les dice: Es ist darum, dass der Apostel Petrus auch ihnen nachher sagt, deben arrepentirse de sus pecados. ihr sollt es bereuen, eure Sünden. Pero si nosotros seguimos aún leyendo más adelante la palabra del Señor, Aber wenn wir weiter Gottes Wort lesen, no solamente el apóstol Pedro es que comenzó a predicar con poder, es ist nicht nur der Apostel Petrus, der angefangen hat mit Macht zu predigen, sino los demás hermanos que eran los que servían a las mesas, sondern die anderen Geschwister, die Tische servierten, así como Esteban o como Felipe. so wie Stephanus oder Philippus. Dice la Biblia que ellos también comenzaron a predicar en el poder del Espíritu Santo. Steht in der Bibel, dass sie auch angefangen haben, mit dem Heiligen Geist zu predigen, Porque ellos también eran llenos del Espíritu Santo. weil sie auch von ihm erfüllt waren. Qué bendición fuera Was einen großen Segen, que todos los que estamos aquí, dass wir alle, die hier sind, donde sea que vamos, egal wo wir hingehen, vamos y hablemos de Jesús sin temor. werden wir hingehen und über Gott reden ohne Angst. Y que seamos llenos del Espíritu Santo para poder predicar sin temor. Es sind nicht wir, Aleluya. Sino que será el Espíritu de Dios. sondern es wird Gottes Geist sein.
Nosotros solo tenemos que predicar. Wir müssen nur predigen. Y decirle, Señor, lléname de tu Santo Espíritu para predicar con poder. Und ihm sagen, Herr, fülle mich von deinem Heiligen Geist, damit ich mit Macht predigen kann. Y el resto lo hace el Espíritu de Dios. Und der Rest macht der Gottesgeist. Entonces eso es lo que debemos aprender de los primeros cristianos. Also das ist es, was wir lernen sollten von den ersten Christen. Y algo más que queremos ver de los primeros cristianos Und noch was wir sehen sollten von den ersten Christen, es que también miramos ahí en el capítulo 2, versículo 42, dass wir auch sehen in Apostelgeschichte 2, Kapitel 2, verso 42. Vers 42. ¿Qué era lo que hacían los primeros cristianos? Was haben die ersten Christen gemacht? Dice, y perseveraban en la doctrina de los apóstoles, en la comunión unos con otros, en el partimiento del pan y en las oraciones. Es steht, alle, die zum Glauben an Jesus gefunden hatten, ließen sich regelmäßig von den Aposteln unterweisen und lebten in enger Gemeinschaft. Sie feierten das Abendmahl und beteten miteinander. Que dice, ellos perseveraban. Was steht? Sie unterwiesen. Ellos cada día insistían en buscar a Dios a través de su palabra. Sie haben jeden Tag sie suchten Gott durch sein Wort. Porque dice aquí, perseveraban en la doctrina de los apóstoles. Da steht, sie haben durch die Apostel Gottes Wort gesucht. Y lo que los apóstoles enseñaban era la palabra de Dios. Und was die Apostel lehrten, war Gottes Wort. Entonces dice aquí que cada día lo hacían. Also steht hier, dass sie das jeden Tag gemacht haben. Ellos se reunían y buscaban de Dios siempre. Sie vereinten sich und suchten mehr von Gott immer. Entonces, cuando nosotros vemos esto que está sucediendo con los primeros cristianos, Also wenn wir das sehen, was am passieren war mit den ersten Christen, que cuando son llenos del Espíritu Santo, wenn sie erfüllt sich vom Heiligen Geist, pueden predicar la palabra de Dios con poder, können sie Gottes Wort mit Macht predigen. y cada día se llenan más de la palabra de Dios. Jeden Tag erfüllen sie sich mehr von Gottes Wort. Entonces comienza a suceder algo en la vida de cada cristiano. Also fängt an, etwas mit jedem einzelnen Leben von jedem Christen etwas zu passieren. Porque no es solamente decir yo quiero predicar con poder, Weil es ist nicht nur, ich will zu sagen, ich will mit Macht predigen, sino que el Espíritu de Dios en la vida del cristiano, sondern Gottes Geist im Leben von Christen, más el estudio constante de la palabra de Dios, plus das Lernen von, das konstante Lernen von Gottes Wort, comienza a hacer una transformación en cada vida. fängt an, eine Transformation in jedem Leben zu machen. Y yo lo que veo aquí en la palabra del Señor, Was ich sehe in Gottes Wort, esto se llama el fruto del Espíritu Santo. heißt das die Frucht des Heiligen Geistes. Esa llenura del Espíritu y de la palabra Diese Erfüllung des Geistes und von Gottes Wort comienza a dar fruto. fängt an, Früchte zu geben. Entonces, la persona, el cristiano, Also die Person, der Christ, comienza a ser lleno del amor de Dios. fängt an, voll von Gottes Liebe zu sein. ¿Qué es lo que dice ahí en Gálatas capítulo 5, versículos 22 y 23? Also was steht in Galater, Kapitel 5, Vers 22 bis 23? Vemos ahí lo que en el versículo 22 nos dice. Also da sehen wir, was im Vers 22 steht. Dice, mas el fruto del Espíritu es amor, gozo, paz, paciencia, benignidad, bondad, fe. Dagegen bringt der Geist Gottes in unserem Leben nur Gutes hervor. Liebe, Freude und Frieden, Geduld, Freundlichkeit und Güte, Treue. Mansedumbre, templanza, contra tales cosas no hay ley. Nachsicht und Selbstbeherrschung ist das bei euch so.
dann kann kein Gesetz mehr etwas von ihm fordern. ¿Qué es lo que nos está diciendo aquí? Was sagt es uns hier? El fruto. Die Frucht. Eso es el resultado Das ist das Resultat. del Espíritu de Dios en la vida del cristiano, Mein Heiligen Geist im Leben von Christ, de conocer la palabra de Dios, von Gottes Wort zu wissen. ¿Ustedes creen que Dios tiene amor? Glaubt ihr, dass Gott Liebe hat? No, Dios es amor. Nein, Gott ist Liebe. Y si yo me lleno más de Dios, ¿qué va a haber en mí? Und wenn ich mich mehr erfülle von Gott, was will es in mir haben? Amor. Liebe, Pero no amor humano. aber nicht menschliche Liebe. Porque el amor humano es limitado. Weil die menschliche Liebe ist limitiert. El amor humano está bien, ama mientras todo va bien. Weil die menschliche Liebe liebt, solange alles gut geht. Y humanamente uno no puede amar así como Dios ama. Und menschlicherweise kann man nicht so lieben, wie der Herr liebt. Porque el amor humano tiene límites. Weil die menschliche Liebe hat eine Grenze. Por eso es que tantas personas dicen, ya no te amo más. Darum sagen viele Leute, ich liebe dich nicht mehr. Y es verdad. Das ist wahr. Porque ha amado solo con amor humano. Weil sie nur mit menschlicher Liebe geliebt hat. Pero si hay alguien que es lleno del Espíritu de Dios, Wenn es jemand hat, der voll vom Heiligen Geist ist, va a poder amar como Dios ama. wenn der lieben kann, wie Gott liebt. Si alguien quiere ser lleno del amor de Dios, Wenn jemand voll sein wird von Gottes Liebe, tiene que llenarse más del Espíritu de Dios. muss er sich mehr von Gottes Geist erfüllen. Tiene que llenarse más de la palabra de Dios. Sie muss sich mehr erfüllen von Gottes Wort. Dice, el fruto del Espíritu es gozo. Es steht, die Frucht des Geistes ist Freude. Pero uno no siempre puede tener gozo, ¿verdad? Aber man kann nicht immer Freude haben. A veces no dan ganas de tener gozo. Aber manchmal hat man keine Lust, Freude zu haben. Y eso es normal. Das ist normal. Eso es humano. Das ist menschlich. Pero cuando tú te llenas del Espíritu Santo, Aber wenn du dich erfüllst vom Heiligen Geist, es ahí donde tú puedes experimentar ist es da, wo du experimentieren kannst, que el gozo que viene de Dios, ese va a ser tu fortaleza. dass die Freude, die von Gott auf dich kommt, deine Stärke sein wird. No siempre tenemos paz, Wir haben nicht immer Frieden. pero cuando somos llenos del Espíritu de Dios, Und wenn wir voll vom Heiligen Geist sind, la paz de Dios que va por encima de todo lo que podemos comprender, wird Gottes Frieden, das über alles ist, was wir verstehen können, va a llenar nuestro corazón wird es unser Herz erfüllen. y va a llenar nuestros pensamientos en Cristo Jesús. Das wird unsere Gedanken erfüllen in Gott. Entonces uno no va a decir, Señor, lléname de tu paz, Also wir werden nicht sagen, Herr, erfülle uns von deinem Frieden. sino vamos a decir, Señor, lléname de tu Santo Espíritu. Sondern wir werden sagen, Herr, erfülle mich von deinem Heiligen Geist. Y como resultado, la paz de Dios va a llenar nuestras vidas. Das Resultat wird Gottes Frieden unsere Leben erfüllen. Paciencia. Geduld. ¿Cuántos saben que tenemos que tener paciencia? Wie viele wissen, dass wir Geduld haben müssen? La paciencia humana tiene muchos límites, ¿verdad? Die menschliche Geduld hat viele Grenzen. Pero la paciencia de Dios es mucho más grande. Aber Gottes Geduld ist viel größer. Y hay algo que tenemos, hay algo que tengo que decirlo, Da ist etwas, was ich sagen muss. porque en muchos lugares y a muchos cristianos he escuchado, Weil an vielen Orten und viele Christen habe ich gehört, dicen, no le pidas a Dios paciencia porque te van a venir problemas. dass sie sagen, bitte Gott nicht um Geduld, weil viele Probleme werden kommen. No sé de qué versículo lo sacaron eso. Ich weiß nicht, von welchem Vers sie das rausgenommen haben. No sé en primera de qué libro está, Ich weiß nicht, im ersten von welchem
Buch es ist. No sé de dónde, pero yo he escuchado a muchos decir eso. Ich weiß nicht von wo, aber ich habe viele Leute gehört, das sagen. La paciencia es el fruto del Espíritu Santo. Gloria a Dios. Die ist die Frucht des Heiligen Geistes. Tú dices, yo no entiendo, pero tengo más paciencia. Du sagst, ich verstehe nicht, aber ich habe mehr Geduld. Es porque el Espíritu Santo ha llenado tu vida. Es ist, weil der Heilige Geist dein Leben erfüllt hat. Aquel que es lleno del Espíritu Santo es benigno, busca hacer bien a los demás. Der erfüllt ist vom Heiligen Geist, sucht immer mehr den anderen gut zu tun. Es alguien que es bondadoso, que quiere ayudar a los demás. Es ist jemand, der hilfsbereit ist, der den anderen helfen will. Y no es porque sea una buena persona, Es ist nicht, weil sie einfach eine gute Person ist, sino que el Espíritu de Dios en su vida hace eso. sondern weil der Geist Gottes in ihrem Leben das tut. La fe. Der Glauben. Decimos, Señor, aumentanos la fe, como dijeron los discípulos. Wir sagen, Herr, mache unser Glauben größer, wie die Jünger gesagt haben. La Biblia dice que la fe viene por el oír la palabra de Dios. Es steht, dass der Glauben kommt davon, von Gottes Wort zu lesen. Mientras más leemos la palabra de Dios, Je mehr wir Gottes Wort lesen, y más nos llenamos del Espíritu de Dios, wir uns mehr erfüllen mit dem Heiligen Geist, la fe va a salir automáticamente. wird der Glauben einfach so automatisch rausgehen. No solo tengo que decir, Señor, aumenta mi fe, Ich muss nicht einfach sagen, Herr, mach meinen Glauben größer, sino que tengo que pedir ser lleno del Espíritu Santo y leer cada día su palabra. sondern ich muss sagen, Herr, hilf mir immer, mehr voll vom Heiligen Geist zu sein und sein Wort zu lesen. Ser alguien manso. Jemand beruhigter zu sein. Jemand sanftmütiger zu sein. Alguien que puede estar tranquilo en cualquier situación que está viviendo. Jemand, der ruhig sein kann, in egal welche Situation er oder sie am Leben ist. Alguien que tiene templanza. Jemand, der Selbstbeherrschung hat. Alguien que puede controlar sus emociones. Jemand, der seine Emotionen kontrollieren kann. Tiene ganas de apretarle el cuello a alguien. Will jemanden erwürgen, Pero el Espíritu de Dios en su vida aber der Heilige Geist in seinem Leben y el conocimiento de la palabra de Dios und das Kennen von Gottes Wort lo hacen que pueda controlar esas emociones macht, dass er seine Emotionen kontrollieren kann y así pueda actuar como alguien lleno del Espíritu de Dios. und so wie jemand sich benehmen kann, der erfüllt vom Heiligen Geist ist. Así eran los cristianos en el principio. So waren die Christen am Anfang. Y así Dios quiere que sean los cristianos ahora. Genau so wie der Herr, dass die Christen heute sind. Porque cuando hay una iglesia llena del Espíritu Santo, Weil wenn es eine Gemeinde gibt, die voll vom Heiligen Geist ist, hay un resultado. gibt es ein Resultat. Nunca va a ser lo mismo una iglesia llena del Espíritu Santo Es wird nie das Gleiche sein, eine Gemeinde voll vom Heiligen Geist y una iglesia que no es llena del Espíritu Santo. und eine Gemeinde, die nicht erfüllt vom Heiligen Geist ist. En una iglesia llena del Espíritu Santo se va a ver el fruto del Espíritu. In einer Gemeinde, die voll vom Heiligen Geist ist, wird man die Frucht des Heiligen Geistes sehen. Pero en una iglesia que no es llena del Espíritu Santo se va a ver el fruto de la carne. Aber in einer Gemeinde, die nicht erfüllt ist vom Heiligen Geist, wird man die Frucht des Fleisches sehen. Y Dios quiere que seamos llenos del Espíritu Santo. Gott will, dass erfüllt sich vom Heiligen Geist. Miren cómo llegaron a vivir los primeros cristianos por ser llenos del Espíritu Santo. Seht, wie die ersten Christen gelebt haben, weil sie voll vom Heiligen Geist waren. En Hechos capítulo 2, versículos 43 al 47, In der Apostelgeschichte Kapitel 2 vom Vers 43 bis 47
Mírenlo cómo es que vivían ellos. Seht, wie es war, wie sie gelebt haben. Dice verso 43, y sobrevino temor a toda persona, y muchas maravillas y señales eran hechas por los apóstoles. Es steht in Vers 43, eine tiefe Ehrfurcht vor Gott erfüllte alle Menschen in Jerusalem und er wirkte durch die Apostel viele Zeichen und Wunder. Y todos los que habían creído estaban juntos y tenían en común todas las cosas. Und die Gläubigen lebten wie in einer großen Familie, was sie besaßen, gehörte ihnen gemeinsam. Y vendían sus propiedades y sus bienes y lo repartían a todos según la necesidad de cada uno. Wenn es irgendwas fehlte, war jeder gerne bereit, ein Grundstück oder einen anderen Besitz zu verkaufen und mit dem Geld den Notleidenden in der Gemeinde zu helfen. Y perseveraban unánimes cada día en el templo y partiendo el pan en las casas, comían juntos con alegría y sencillez de corazón. Tag für Tag kamen die Gläubigen einmütig im Tempel zusammen und feierten in den Häusern das Abendmahl. In großer Freude und mit aufrichtigen Herzen trafen sie sich zu den gemeinsamen Mahlzeiten. Alabando a Dios y teniendo favor con todo el pueblo, y el Señor añadía cada día a la iglesia los que habían de ser salvos. Sie lobten Gott und waren im ganzen Volk geachtet und anerkannt. Die Gemeinde wuchs mit jedem Tag, weil der Herr viele Menschen rettete. Cómo vivían los primeros cristianos llenos del Espíritu Santo y llenos de la palabra de Dios. Wie lebten die ersten Christen erfüllt vom Heiligen Geist und erfüllt von Gottes Wort? Dice que la gente que no estaba con ellos hasta tenía miedo de ellos. Es steht, dass die Leute, die nicht mit ihnen waren, hatten sogar Angst vor ihnen. No es porque eran malas personas, Nicht, weil sie schlechte Leute waren, sino decían, estos cristianos son cristianos verdaderos. sondern weil sie sagten, diese Christen sind wahre Christen. Y si alguien se quiere meter con ellos con cosas ahí escondidas, no, con ellos no hay nada de eso. Wenn sich jemand mit ihnen anlegen will, mit so kleinen Sachen, die einfach dort sind, macht es nicht. Quizás otros hablaban mal de ellos o cualquier otra cosa. Vielleicht haben andere einfach schlecht über sie geredet, aber irgendwo. Pero la gente sabía Aber die Leute wussten, que si se querían realmente ser cristianos, dass wenn sie wirklich Christen sein wollten, tenían que ser cristianos de verdad. mussten sie wahre Christen sein. Ellos sabían que en esta iglesia Sie wussten, dass in dieser Gemeinde, no habían cristianos a medias. dass es keine Halbchristen gab. Y los que estaban a medias sabían, o se entregaban bien al Señor, o si no, al final se apartaban algunos. Und die so Halbchristen waren, wussten, dass sie mussten sich entweder ganz Gott hingeben oder sonst gingen sie einfach in die Hölle. ¿Y qué era lo que Dios hacía en ese tiempo? Und was war es, was der Herr in dieser Zeit tat? Dios comenzaba a hacer milagros y maravillas en medio de ellos. Der Herr hat angefangen, Wunder und gute Sachen zu tun zwischen ihnen. Y utilizaba al uno y utilizaba al otro para hacer milagros. Er benutzte den einen und er benutzte den anderen, Wunder zu machen. Y estos cristianos, por eso es que dice aquí en el versículo 44, estaban juntos. Und darum steht hier in Vers 44, dass die Christen zusammen waren. Y tenían en común todas las cosas. Sie haben alle Sachen gemeinsam gehabt. Cuando se hablaba de servir a Dios, estaban todos ahí. Wenn es darum ging, Gott zu loben, waren sie alle dort. ¿Saben por qué? Wisst ihr wieso? Porque era el Espíritu de Dios quien los guiaba. Weil es Gottes Geist war, der sie anführte. Porque el Espíritu de Dios no se puede contradecir a sí mismo. Weil Gottes Geist kann man nicht einfach so verneinen. Por eso, porque eran llenos del Espíritu Santo, podían tener todas las cosas en común. Weil sie voll waren vom Heiligen Geist, konnten sie alles zusammen haben, gemeinsam haben. Y cada uno veía la necesidad del otro. Jeder Einzelne hat die Not vom anderen gesehen. Estaban atentos a ver quién estaba pasando necesidad. Sie passten auf, um zu sehen, wer Not hatte. Y cuando veían que alguien estaba necesitado, Als sie sahen, dass jemand in Not ist, como el amor de Dios había llenado sus vidas,
wie Gottes Liebe ihre Leben erfüllt hatte. Algunos habían llegado hasta el punto Sind einige bis zum Punkt gekommen, que querían ayudar a los demás, pero decían, no tengo con qué ayudar. als sie viele andere helfen wollten, aber sie sagten, ich habe nichts, mit dem ich helfen kann. Y veían la manera de poder ayudar a los demás. Und sie sahen den Weg, den anderen zu helfen. Y había otros que decían, bueno, tengo algunas cosas ahí que me sobran, hasta algunas propiedades que tengo de más. Es gab andere, die einfach sagten, ich habe einfach so Sachen dort, auch andere Grundstücke. Y decía, eso lo puedo utilizar para bendecir a aquellos que necesitan. Und sie sagten, das kann ich alles benutzen, um diese Leute zu segnen, die das brauchen. Esto humanamente es una locura. Das menschlich ist das einfach verrückt. Les digo, realmente, humanamente es una locura. Ich sage euch ehrlich, menschlich ist das einfach verrückt. Pero cuando el Espíritu de Dios nos llena, Aber wenn Gottes Geist uns erfüllt, no porque nosotros seamos buenas personas, nicht weil wir einfach gute Menschen sind, o porque alguien viene y nos exige que lo hagamos, oder weil jemand hier kommt und uns zwingt, das zu tun, sino que el Espíritu de Dios es el que habla al corazón. sondern weil Gottes Geist kommt und uns zum Herz redet. Y dice en la Biblia, y no había ningún necesitado entre ellos. Da steht in der Bibel, es gab keinen in der Not von ihnen. ¿Qué quiere decir? Was heißt das? Que aquellos que estaban pasando necesidades Dass diese, die in Not waren, eran ayudados por aquellos que tenían más. sind geholfen worden von denen, die mehr hatten. Y aquellos que tenían más y ayudaban a los necesitados, Diese, die mehr hatten und denen in Not geholfen haben, Dios los prosperaba aún más. hat Gott ihnen mehr Sachen gegeben. Pero eso es cuando el Espíritu de Dios nos lleva a hacer estas cosas. Amén, Das gloria a passiert, Dios. wenn Gottes Geist uns hinbringt, um diese Sachen zu tun. Y dice, y que todos perseveraban unidos cada día en el templo. Da steht, dass sie alle zusammen im Tempel lebten. Cada día se reunían para buscar de Dios. Jeden Tag haben sie sich vereint, um mehr von Gott zu suchen. Unos iban al templo, otros se reunían en las casas. Einige gingen zum Tempel, die anderen gingen zu den Häusern. Y lo bueno es que siempre comían. Weil sie immer gegessen haben. Y dice que comían con alegría, Da steht, dass sie mit Freude aßen, con sencillez de corazón. mit Que humildemente se comían, como dijo ayer, ¿quién fue? Silvia, humildemente se comía un grill. dass sie völlig miteinander aßen. Qué lindo que es compartir con alegría. Wie schön ist es, mit Freude zu sein. Hay algo que quiero decirles ahora, Es gibt etwas, was ich euch heute sagen will. que queremos comenzar a practicarlo como iglesia. Etwas, was ich anfangen will zu üben mit der Gemeinde. Que después de cada reunión que tengamos, Dass wir nach jedem Gottesdienst, den wir haben, podamos salir y compartir todos con alegría y sencillez de corazón. dass wir rausgehen und miteinander sein können in Gottes mit Freude. Que los que Dios ponga en su corazón, Das, was Gott in eurem Herzen tut, diga, yo voy a traer algo para compartir, con algo de comer para compartir con los hermanos después del culto. das sagt, ich will das mitnehmen, um mit den Leuten zu essen nach dem Gottesdienst. Sea una cosa pequeñita o sea algo más grande, no importa. Egal ob es etwas Kleines ist oder etwas Großes, ist egal. Aunque sea, si quieren poner un grill, no importa. Nur ein Grill drauf tun wollt, ist egal. Lo importante es que lo hagamos con alegría. Das Wichtige ist, dass wir es mit Freude tun. Que lo hagamos
para poder compartir con los hermanos. Ich will es tun, damit wir mit den Geschwistern sein können. Así era la iglesia en el principio. So war die Gemeinde am Anfang. Buscaban a Dios, se llenaban del Espíritu Santo. Sie haben Gott gesucht und sich erfüllt vom Heiligen Geist. Y después todos traían y compartían con alegría. Nachher haben alle etwas mitgenommen und sie waren zusammen mit Freude. El que no tenía o no podía traer no se sentía mal. Wer nichts hatte und nichts mitbringen konnte, hat sich nicht schlecht gefühlt. Igual compartía con alegría. War auch dort mit Freude. El que podía traer no comenzaba a mirar y decir, ¿y este de aquí por qué no trajo? Warum hat er nichts mitgenommen? Sino decía, yo traje para que compartamos todos. Damit wir alle zusammen essen. Porque esa es la iglesia del Señor, Das ist die Gemeinde vom Herrn. que busca a Dios, Die Gott sucht. que se llena del Espíritu Santo, Den Heiligen Geist erfüllt. que se llena de la palabra de Dios, Die sich erfüllt von Gottes Wort. que da los frutos del Espíritu Santo Die Früchte vom Heiligen Geist gibt. y que comparte en familia, Und dass sie alle zusammen in der Familie sind. que se alegra de ser parte de una familia. Dass sie froh ist, Teil von einer Familie zu sein. No hay nadie hablando mal de nadie. Es gibt niemanden, der schlecht vom anderen redet. Todos se tienen mucha paciencia unos a otros. Jeder hat Geduld mit jedem Einzelnen. Todos son benignos o quieren hacer el bien a los otros. Alle wollen den anderen gut tun. Todos, que aunque a veces algo está que dicen no, pero saben controlarse. Alle, die auch einfach vielleicht sagen, nein, ich will nicht, aber sie machen es trotzdem. Y entonces, cuando hay una iglesia así, donde está el amor de Dios, Und wenn es eine Gemeinde gibt, die so ist, mit der Liebe von Gott, dice en el versículo 47, steht im Vers 47, dice, alabando a Dios y teniendo favor de todo el pueblo, es steht, sie lobten Gott und waren Gott so voll geachtet und anerkannt. la gente del pueblo decía, mira qué lindo estos cristianos. Die Leute im Dorf sagten, schau, wie gut diese Christen doch sind. Mire cómo comparten entre ellos y se aman entre ellos. Schaut doch, wie sie untereinander sind und sie sich gegenseitig lieben. Se ayudan unos a otros. Sie helfen sich einander. Y cuando hay una iglesia así, Und wenn es so eine Gemeinde gibt, cuando Dios ve que su iglesia es así, wenn Gott sieht, dass eine Gemeinde so ist, dice la última parte de este versículo, es steht im letzten Teil von diesem Vers, y el Señor añadía cada día a la iglesia los que habían de ser salvos. Gloria a Dios. jeden Tag war der Herr Cada día. Los cristianos no estaban preocupados, uy, que tenemos que crecer, que tenemos que ser más grandes. Die Christen waren nicht besorgt, dass wir müssen wachsen, wir müssen immer größer sein, Sino que ellos lo que se preocupaban era sondern über was sie sich besorgt haben, en ser llenos del Espíritu Santo, war darüber erfüllt vom Heiligen Geist zu sein. en ser llenos de la palabra de Dios, Das Erfülltsein von Gottes Wort, en dar frutos por el Espíritu Santo. in Früchte geben vom Heiligen Geist. Compartían todos con alegría. Sie waren alle zusammen in Freude. Entonces Dios Also Gott decía, aquí puedo traer a mis ovejas. sagte, hier kann ich meine Schafe bringen. ¿Saben que eso me alegra tanto? Wisst ihr, dass mich das so mit Freude erfüllt, Que sea Dios dass das Gott ist, el que diga, a este lugar das sagt, in diesem Ort quiero traer a mis ovejas. will ich meine Schafe bringen. Porque aquí el que está en primer lugar soy yo, dice él. Weil hier der an erster Stelle ist, bin ich, sagt er. Y el Señor así lo hará Und der Herr wird das so tun. si esta iglesia In dieser Gemeinde o en cualquier lugar o a cada congregación oder in egal welchem Ort
Sigue el ejemplo de los primeros cristianos. Amén. Das Beispiel von den ersten Christen folgt. Dios quería que así sea su iglesia. Herr wollte, dass eine Gemeinde so ist. Y los primeros cristianos eran así. Und die ersten Christen waren halt auch so. Y ahora la pregunta es, Und jetzt ist die Frage, ¿cómo queremos ser nosotros? wie wollen wir sein? ¿Como nosotros queremos? Wie wir wollen? ¿Como otros nos dicen? Wie andere es uns sagen? ¿O como Dios nos dice? Oder wie Gott es uns Como sagt? Dios nos dice. Si queremos saber cómo debe ser la iglesia, Wenn wir wissen wollen, wie die Gemeinde sein soll, aquí lo vamos a encontrar. dann werden wir es hier finden. Amén. Y cada uno vamos a poder decir, Jeder einzelne von uns wird sagen können, Señor, yo quiero ser tu iglesia así como tu palabra me enseña. Herr, Amén. Gemeinde sein Gloria a soll, wie Dios. es in deinem Wort steht. Es tan sencillo, Es ist so einfach, pero a veces tan difícil de hacerlo. aber manchmal auch so schwer, es zu tun. Porque queremos buscar muchos modelos de muchos lugares, Weil wir viele Modelle von vielen Orten suchen wollen. pero el verdadero modelo está aquí. Und das wahre Modell ist hier. ¿Qué tal si oramos y le pedimos al Señor que nos ayude? Wir beten mal und bitten den Herrn darum, dass uns hilft. ¿A que nos ponemos en pie, por favor? Ich würde bitte aufstehen. Vamos a orar. Wir werden Gloria a beten. Dios. Vamos a orar. Wir werden beten. Queremos que la iglesia del Señor, Ich glaube, dass die Gemeinde des Herrn, que nosotros como parte de la iglesia de Jesucristo, dass wir als Teil von der Gemeinde von Jesus Christus sind. seamos la iglesia que Dios quiere, Die Gemeinde sind, die der Herr will, así como Dios quiere. so wie der Herr will. Ese debe ser nuestro objetivo. Das soll unser Ziel sein. En eso es lo que más debemos de preocuparnos. Das soll unsere größte Sorge sein. Señor Jesús, Herr Jesus, gracias. danke. Gracias te doy por mis hermanos que están aquí. Danke dir für meine Geschwister, die hier sind. Gracias porque eres tú el que los has traído. Danke, weil du es bist, der sich hierhin gebracht hat. Señor, una vez más pude ver hoy Herr, ich konnte heute einmal mehr sehen, que no somos nosotros, dass es nicht wir sind, que eres tú, Señor, dass du bist, Herr. que has traído a todos los que están hoy aquí. Dass du alle hierhin gebracht hast, die heute hier sind. Tú los has añadido hoy, Señor. Du hast sie heute hinzugefügt, Herr. Si alguien está agradecido con el Señor por estar aquí, Wenn jemand dankbar ist mit dem Herrn, weil er hier ist, dígale gracias, Jesús. sagt danke, Herr. Gracias porque hoy estamos aquí. Danke, Herr, weil wir heute hier sind. Gracias, Señor, Danke, Herr. porque tú nos abriste esta puerta. Weil du uns diese Tür geöffnet hast. Porque tú quieres llevar adelante tu iglesia. Weil du deine Gemeinde nach vorn bringen willst. Y tu iglesia no es solamente un grupo que está en un lugar, Deine Gemeinde ist nicht einfach eine Gruppe, die irgendwo ist, sino tu iglesia es la que está extendida por todo el mundo. sondern deine Gemeinde ist die auf der ganzen Welt ist. Pero una muy pequeña parte de esa iglesia Aber ein sehr kleiner Teil von dieser Gemeinde somos los que estamos hoy aquí. sind wir, die heute hier sind. Señor, pero nosotros que estamos aquí Aber wir, die hier sind, hemos aprendido hoy de tu palabra wir haben von deinem Wort gelernt, cómo debemos ser como iglesia. von wie wir als Gemeinde sein sollten. Señor, te pedimos que tú nos perdones. Herr, wir bitten dich darum, dass du uns verzeihst, Si en nuestro corazón, en nuestra vida, hay algo que no te agrada. wenn in unserem Herzen, in unserem Leben etwas ist, was dir nicht gefällt. Si estábamos pensando que tu iglesia debería ser de otra manera. Als wir gedacht hatten, dass deine Gemeinde anders sein soll. Señor, perdónanos. Herr, verzeih uns.
Porque a veces en muchas cosas no hemos sido como la iglesia que tú quieres que seamos. Weil wir in ein paar Sachen nicht so waren, wie du willst, dass deine Gemeinde ist, Herr. Pero hoy, Señor, Aber heute, Herr, te pedimos, bitten wir dich, ayúdanos. hilf uns. Señor, ayúdanos Herr, hilf uns. para ser la iglesia que tú quieres que seamos. Damit wir die Gemeinde sind, die du willst, die wir sind. Señor, queremos ser esa iglesia llena de tu Santo Espíritu. Herr, wir wollen die Gemeinde sein, die erfüllt von deinem Heiligen Geist ist. Señor, que cada día, Herr, dass jeden Tag, donde sea que estemos, egal wo wir sind, busquemos ser llenos de tu Santo Espíritu. dass wir suchen, voll von deinem Heiligen Geist zu sein. Señor, cada uno de nosotros Herr, jeder einzelne von uns. queremos ser esa iglesia llena del Espíritu Santo. Wir wollen diese Gemeinde sein, die erfüllt ist vom Heiligen Geist. Señor, llénanos. Herr, erfüll uns. Señor, queremos más de tu Santo Espíritu. Herr, wir wollen mehr von deinem Heiligen Geist. Señor, todos aquí reunidos hoy, Herr, wir alle, die hier versammelt sind heute, te decimos, Señor, wir sagen dir, Herr, llena tu iglesia con tu Santo Espíritu. erfülle deine Gemeinde mit deinem Heiligen Geist. Señor, así como aquel día en Pentecostés, Herr, so wie an diesem Tag, am jüdischen Fest, mientras estaban todos reunidos, weil alle versammelt waren, Herr. Señor, fueron llenos de tu Santo Espíritu. Herr, sie waren erfüllt von deinem Heiligen Geist. Señor, llénanos. Herr, erfülle uns. Señor, que tu Santo Espíritu llene este lugar. Herr, dass dein Heiliger Geist diesen Ort erfüllt. Que tu Santo Espíritu llene nuestras vidas. Dass dein Heiliger Geist unser Leben erfüllt. Señor, llénanos más cada día. Herr, erfülle uns mehr jeden Tag. No queremos andar en la carne, Wir wollen nicht im Fleisch leben, sino que queremos andar en el Espíritu. sondern Herr, wir wollen im Geist leben. Queremos vivir en el fruto del Espíritu Santo. Herr, wir wollen in der Frucht des Heiligen Geistes leben. Queremos amar como Dios ama. Herr, wir wollen lieben, wie der Herr liebt. Queremos tener el gozo, pero el gozo que viene de Dios. Wir wollen die Freude, aber die Freude haben, die von Gott kommt. Señor, que queremos tener la paz, pero esa paz que viene de ti, no la paz del mundo. Herr, wir wollen den Frieden haben, aber der Frieden, der von dir kommt, nicht der von der Welt. Señor, que tu Santo Espíritu nos ayude a desarrollar paciencia. Herr, dass der Heilige Geist uns hilft, Geduld zu bekommen. Paciencia con los demás. Geduld mit den anderen. Buscar hacer el bien a los demás. Zu suchen, den anderen zu helfen. Aunque no nos quieran hacer bien, nosotros queremos hacer bien. Auch wenn sie uns nicht gut tun wollen, wir wollen ihnen gut tun. Pero eso solo viene por la llenura del Espíritu Santo. Das kommt nur durch die Erfüllung des Heiligen Geistes. Señor, nuestra fe aumentará. Herr, unser Glauben wird größer. Señor, nuestra fe va a crecer cuando seamos más llenos de tu Santo Espíritu. Herr, unser Glauben wird wachsen, wenn wir erfüllt von deinem Heiligen Geist sind. Señor, cuando nos llenemos más de tu palabra cada día. Herr, wenn wir uns mehr erfüllen von deinem Wort jeden Tag, El resultado será que nuestra fe aumentará. wird das Resultat sein, dass unser Glauben größer wird. Y vamos a creer en tus grandes promesas. Wir werden in deine großen Versprechen glauben. Y vamos a ver el cumplimiento de tus promesas. Wir werden die Erfüllung von deinen Versprechen sehen, Herr. Señor, ayúdanos a hacer esa iglesia. Herr, hilf uns, diese Gemeinde zu sein. Que nos reunimos con alegría y con un corazón humilde. Dass wir uns zusammen mit Freude und einem guten Herz, Que buscamos ayudar a nuestros hermanos que están pasando necesidad. dass wir suchen, unseren Geschwistern zu helfen, die in Not sind. Que podamos aún comer juntos con alegría. Dass wir sogar zusammen essen können mit Freude. Y mi Dios, Mein Herr, que podamos dar buen testimonio delante de este mundo. dass wir ein gutes Zeugnis vor dieser Welt geben können. Que la gente de afuera, Señor, pueda conocer
Dass die Leute von draußen erkennen können, que aquí hay una iglesia que se ama, dass es hier eine Gemeinde gibt, die liebt, de donde unos a otros se aman y se ayudan. die voneinander alle lieben, sich einander helfen. Y la gente quiera decir, Die Leute sagen wollen, yo quiero ser parte de esa iglesia. Amén, gloria a Dios. Que la gente anhele ser parte de tu iglesia. dass die Amén, Leute gloria a Dios. sich freuen, Teil von einer Gemeinde zu sein. Señor, aquellos que están viviendo en tinieblas, Diese, die in Dunkelheit leben, aquellos que están yendo camino a condenación, diese, die auf dem Weg sind in die Hölle. Señor, aquellos quieran acercarse a ti porque ven una iglesia llena de tu amor. Dass diese sich dir nähern können, weil sie eine Gemeinde Gottes sehen. Ayúdanos, Jesús. Hilf uns, Herr. Ayúdanos, Señor. Hilf uns. Ayúdanos, mi Dios. Hilf uns, mein Gott. Ayúdanos. Hilf uns. Si tú has entendido esta palabra, Wenn du dieses Wort verstanden hast, dile en tus propias palabras a Jesús: sag dem Herrn in deinen eigenen Worten, Señor, ayúdame a hacer esa iglesia. Gott hilf mir, diese Gemeinde zu sein. Ayúdame, Señor. Hilf mir, Herr. Señor, ayúdanos. Herr, hilf uns. Tú sabes, Señor, Du weißt, Herr, que por nuestra propia bondad, dass durch uns selber, por nuestra propia capacidad, durch unsere eigene Kapazität, con nuestro propio amor, durch unsere eigene Liebe, no va a alcanzar. es wird alles nicht reichen. No será suficiente, Es wird nicht genug sein, porque como seres humanos, weil als Menschen a veces somos orgullosos, sind wir manchmal vielleicht stolz. a veces buscamos solo beneficiarnos nosotros, Manchmal suchen wir das irgendwie gut dastehen. pero si tú nos ayudas Und du uns hilfst, y nos llenas de tu Santo Espíritu, und du uns mit deinem Heiligen Geist erfüllst, vamos a poder ser esa iglesia werden wir diese Gemeinde sein können, llena de tu amor, die voll von deiner Liebe ist, llena de tu bondad. voll von deiner Güte. Gracias, Jesús. Danke, Herr. Ayúdanos. Hilf uns. Ayúdanos, Jesús. Hilf uns, Herr. Ayúdanos, Jesús. Hilf uns, Jesus. Ahora que estamos comenzando este nuevo lugar, Jetzt, da wir diese neuen Ort am Anfangen sind, Señor, necesitamos de tu ayuda. Herr, wir brauchen von deiner Hilfe. Si tú no nos ayudas, no podremos hacerlo. Wenn du uns nicht hilfst, werden wir das nicht tun können. Pero si tú nos ayudas, Señor, Aber wenn du uns hilfst, Herr, todo lo podremos en Jesús que nos dará las fuerzas. Amén, gloria a Dios. Jesus, der uns die Stärke gibt. Sabemos, Señor, Wir wissen, Herr, que para ti no hay nada imposible. dass es für dich nichts Unmögliches gibt. Señor, que lo que comenzó tan pequeño, Herr, das, was so klein angefangen hat, así como un grano de mostaza, so wie ein Senfkorn, así crecerá, Señor, so wird es wachsen, Herr. y se hará un árbol Es wird ein Baum machen, de tal manera auf solch einer Art, que muchos vendrán y podrán encontrar aquí su casa. dass viele kommen Gloria a werden und Dios. sich hier in ihr Haus finden werden, Amén, ihr gloria a Zuhause. Dios. Podrán encontrar aquí el amor de Dios. Sie Gottes Liebe hier finden werden. Podrán tener un encuentro contigo, Señor. Sie werden ein Treffen mit dir haben können, Herr. Señor, lo creemos, Herr, wir glauben es. porque tú eres Dios. Wenn du Gott bist. Tú eres, Señor. Du bist Herr. Gracias, Señor. Danke, Herr. Gracias, Dios. Danke, Gott.